Merhabalar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle tam da tilek mevsimiyken hem kıvamı hem de lezzeti tam tilek reçeli nasıl yapılır püf noktalarıyla paylaşacağım. Yapımına hemen geçelim. Tilek reçelimiz için 1 kilo çilek kullanacağım. Öncelikle çileklerimizi ayıklayalım. Çileklerimizi ayıklayıp 2 kez yıkadıktan sonra 2 kaşık sirke koyduğumuz suda 15-20 dakika bekletelim. Bu işlem reçelimiz kaynarken çileklerimizin ezilmeden diri bir şekilde kalmasını sağlayacak. Yıkadığımız çilekleri tenceremize alıp üzerine 3 su bardağı toz şekeri dökelim. Tenceremizi şöyle bir sallayıp şekeri yaydıktan sonra kapağını kapatıp bir gün boyunca bu şekilde bekletelim. Bir günün sonunda çileklerimiz sulandı. Tenceremizi orta ayar sıcaklıktaki ocağımıza alıp reçelimizi kaynatmaya başlayalım. Ara ara karıştırarak kaynamasını bekleyelim. Yaklaşık 10 dakika kaynadıktan sonra reçelimiz köpürmeye başladı. Mis gibi kokusu da yayıldı. Üzerinde biriken bu köpükleri bir kevgir yardımıyla alalım. Köpükleri almazsak reçelimiz çabuk bozulur. Bu yüzden köpüklerimizi alıyoruz. Kaynayan reçelimizin kıvamını ayarlamak için bir tabağı kaynayan reçelin suyundan alıp hemen karıştırarak soğutalım. Zaten şöyle bir karıştırınca hemen soğuyor. Kaşıkla üzerine çizik atalım. Eğer ki açtığımız çizik birleşmiyorsa reçelimizin kıvamı olmuş demektir. Eğer cıvık bir şekilde akıp açtığımız çizik birleşirse biraz daha kaynatıp tekrar aynı şekilde test edebilirsiniz. Reçelimiz oldu. Altını kapatmadan önce yarım limonun suyunu ekliyorum. 1 dakikada bu şekilde kaynatıyorum. Tam olarak reçelimiz ocağa koyduğum andan itibaren yarım saatte kıvamını aldı. Orta ateşte pişirdim. Gördüğünüz gibi reçelimiz çok güzel oldu. Meyveler içinde ezilmeden pişti. Reçelimizi kavanozumuza alalım. 1 kilo çilekten yarım kiloluk bir kavanoz reçelimiz oldu. Ölçüyü buna göre artırarak yapabilirsiniz. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Tarifimi beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere, hoşça kalın.